AKT rekoñese no konsidera mak toban Amu Domingos Soares Maubere nu'udar patriota no kompetente ida. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, ba jornalista sira hafoin sai oradór iha Semináriu Nasionál ba komemorasaun 20 de Maio, ne'ebé ho tema Restaurasaun Independénsia ba dala 23 iha Kampus UNITAL, sábadu, loron 17 fulan Maiu, tinan 2025. Eis-Primeiru-Ministru iha governasaun anteriór ne'e dehan, Amu Maubere uluk fó an tomak luta ba independénsia Timor-Leste durante tempu naruk nia laran. Kombatente de tempu naruk, fó an tomak ba luta ida-ne'e. Fó an tomak ba luta ida-ne'e. Klaru ke, kalau ida hili nia dalan para atu halo luta. Kalau ita hotu hili dalan hanesan. Tapi ita bele hili dalan la hanesan, mas ita-nia tujuan hanesan. Entaun nia patriota, nia loos, nia amu, nia patriota, nia kombatente, nia mate ne'e signifika ida mak monu tan. Ne'e halo falta ba ita hotu. Alkatiri haktuir mak toban Amu Maubere fó mós nia kontribuisaun ba rai ida-ne'e liuhusi ida-idak nia dalan, maibé objetivu ida de'it mak ukun rasik an. Nune'e ho Amu Du nia mate ne'e halo Timor-Leste lakon erói no bibi-atan di'ak ida iha Igreja Katólika ninian. No mós lakon figura di'ak ida ne'ebé sempre defende povu, liuliu kiak no mukit. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.